Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo lur, selamat sore. Jumpa lagi dengan saya Ranslo. Bagaimana kabarnya? Semoga kita semua senantiasa dalam keadaan sehat walafiat ya lur ya. Oke lur, sore ini mancing lagi. Kali ini saya mencobain mancing belenak lagi ya lur ya. Ini kondisi cuaca agak mendung, anginnya lumayan agak kenceng nih lur. Terlihat air sangat bergelombang ya. Agak keruh, warnanya coklat. Nanti kita mancing di depan-depan sini aja lur. Oke lur, seperti biasa lur, ini saya menggunakan rangkaian 2 mata kali belik-belik menggunakan timah pemberat. Ini cobain pakai pelampung lagi lur. Ini jarak kali ke pelampung kira-kira sekitar 40 cm-an. Umpannya lur, saya menggunakan umpan tepung terigu Masako pas minyak goreng. Jangan lupa kita sahur dulu mas, biar ikannya cepat ngumpul. Ayo kumpul. Oke, seperti apa kesannya? Simak video sampai selesai lur. Terima kasih banyak. Oke, saudaraku, langsung kita coba uncal saja. Yo, makan yuk. Dimakan langsung lur. Alhamdulillah lur. Oke lur. Lumayan nih lur size-nya. Oke lur. Segini lur, ikan perdana. Oke, lanjut lagi saudaraku. Dimakan lagi mas. Nah gitu mas, lumayan mas, agak lagi. Segini mas, lumayan lur. Oke, saya makan kena mulutnya mas. Oke, mantap. Oke, lanjut lagi saudaraku. Strike lagi lur. Alhamdulillah lur, agak lagi. Oke, mantap. Terus gini lur, mantap. Anginnya luar biasa lur, kencang lur. Dari tadi enggak kendu-kendu, malah semakin kencang. Lagi musimnya, untung aja enggak hujan yang penting. Dan ikannya mau makan mas. Wah ya mantap. Wah lur, ber lah ini lur, suaranya bikin kangen nih lur. Besar nih lur, lumayan. Oke lur, sama akan kena mulutnya mas. Oke, mantap. Oke saudaraku, kita lanjut lagi. Walah, baru jatuh langsung strike lur. Oke, mantap. Size-nya segini mas. Oke lur, mantap. Kena pas bagian matanya mas. Oke lur, lanjut lagi lur. Lur, mantap sekali lur. Anginnya kencang bergelombang, malah ikannya malah ganas lur. Oke, mantap ya lur. Just ayo. Strike lagi lur. Alhamdulillah, kena matanya mas. Oke. Lur, segini lur, mantap. Mantap sekali mas. Lumayan mas.
Oke. Ayo. Tuh, dimakan lur. Segini lur. Lumayan. Oke. Mantap lur. Segini lagi mas. Nah, matanya mas. Oke, mantap. Oke. Walah malah dapat ini mas. Tuhan keren. Mister keren. Bosnya SpongeBob lur. Tempat bosnya SpongeBob. Piye iki? Kita lepasin aja lur, kasihan lur. Janggutnya mas. Segini mas. Oke, lanjut lagi. Oke, mantap lur. Segini lagi lur size-nya lur. Besar. Bahaya sebentar. Oke. Segini lur. Oke, mantap. Oke lur, cukup sekian mancing hari ini. Kita akhir aja lur ya mancing hari ini karena hari sudah semakin sore dan mendungnya udah terlihat cukup gelap. Daripada hujan kita akhiri aja ya mancing hari ini. Oke lur, mancing hari ini lumayan tadi dapat belanak lumayan lur. Nah lur, sebentar saya lihatin hasilnya lur. Hasilnya ada di dalam tas ini mas. Di sini lur hasilnya lur. Wah, dapat segitu lur, lumayan lur. Lebih dari cukup buat lauk lur. Mantap lur. Oke, apapun hasilnya tetap syukuri. Terima kasih banyak sudah menyimak video mancing dari saya. Sampai jumpa di video mancing saya selanjutnya lur. Terima kasih banyak. Jos.